Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 14, dari ateueh miyueb baréh nyang ke-15. Maka yang wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Maka yang wajib atas hamba itu menyerahkan pada hukum Allah Ta'ala dalam demikian waktu itu, maka yaitu adab ubudiyah dan yang dikehendaki ilmu pada Allah Ta'ala. Dan inilah salah satu daripada segala makna lafaz al-waktu di dalam istilah mereka itu. Takait ilée tulisan nyoe deungon matan di likot. Matan nyang kana meurupakan pokok peunjelasan, "Ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yuhdisa fil waqti ghaira ma adharahullahu ta'ala fih." Dalam pengertian pokok di likot, segala sesuatu yang terjadi di dalam kenyataan, itulah sesuai dengan iradah ilmu Allah di dalam ilmu azali. Meunyoe Allah mengetahui barang nyan na, jelas na, Allah mengetahui pajan na, pasti bak watée nyan, Allah mengetahui di mana na, pasti bak teumpat nyan, Allah memaklumi kiban na, harôh lagée nyan. Jadi, meunyoe nan peue atra nyang teujadi bak geutanyoe, untuk tamaklum kiban neuteupeue lé Tuhan peue atra nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe. Lagée nyang ka teujadi pada watée teujadi, maka bak watée nyan tateumé nyang bahwa lagée nyoe kheueh ilmu Allah. Apabila troh bak tingkat nyan, peue nyang teujadi dua macam. Adakala semacam teujadi adalah barang nyang diseunangi dan barang nyang adalah memang mangat até geutanyoe. Dan saboh macam nyang teujadi barang nyang tabeunci atau barang nyang hana geutanyoe sukai. Sehingga dengan demikian adalah keulah istilah nyang hana geutanyoe sukai itu adalah Allah neupeugét hana gét, dan kon pula barang nyang cocok dengan prinsip geutanyoe Allah ka neupeugét gét. Pakon keu jeuet kon meunan makna? Sehingga meunyoe kon meunan makna, hanjeuet tatanyong pakon meunoe ateueh lôn. Pakon lagée nyoe ateueh lôn. Pakon ubé noe ateueh lôn. Jadi, meunyoe lagée nyoe takheun, nyoe adalah seucara adab salah tanyong. Ha, kemudian dipeugah di likot, "Ma taraka minal jahli," yaitu syai'an. Hana lé bodoh di ateueh bodoh nyoe. Merupakan adalah bodoh yang paling tinggi, yaitu na reuncana beuteujadi sesuatu beubék lagée peue atra nyang ka neuprogram lé Tuhan. Meunyoe Allah ka neuprogram barang nyan teujadi, kemudian di geutanyoe hana cocok deungon geutanyoe, sama dengan di jih kiban cara beulagée heuet geutanyoe trok. Nyoe meunyoe trok lagée nyoe beuntuk seumiké, nyoe geukira geutanyoe teumasok hana lé bodoh di ateueh bodoh nyan. Dan mita, toh ureuëng nyang paleng bangai. Ureuëng nyang kira-kira beutroh lagée heuet geutanyoe, teutapi adalah bék kira-kira beulagée keuheundak dan ilmu Allah. Kalau demikian, nyoe nyang meurupakan pokok ateueh tanyoe peue cit nyang seuharôh jih. Ha, maka tanyoe, ha, maka yang wajib atas hamba itu, meunyoe nan peue cit nyang musti tateurimong peue nyang ka teujadi. Teujadi seunang, teujadi hana seunang, teujadi bak watée nyoe, teujadi kon bak watée nyan. Peue atra nyang ka teujadi di ateueh geutanyoe nyang ka neuiradah dan deungon ilmu Allah itu, wajiblah di ateueh sidroe ureuëng nyang ka teujadi deungon nyan menyerahkan pada hukum Allah Taala. Pakon keu jeuet neupeugét lé Tuhan? Karena memang lagée nyoe Allah peugét. Pakon keu jeuet lagée nyan neupeugét lé Allah Taala? Karena lagée nyan teupeue Allah. Pakon lagée nyan teupeue Allah? Karena lagée nyan memang nyang na. Sehingga adalah dalam ilmu Allah itu barang nyang gét, dalam perasaan geutanyoe bisa jadi hana gét. Sebab adalah gét nyang dalam nilai ilmu deungon gét dalam nilai ureuëng nerima, geutanyoe adalah takira gét, gét di dalam kenyataan. Tetapi seubalik daripada nyan, nyang geukira gét adalah nyang geukira gét di dalam inti tujuan. Meunyoe nyan gét, lagée nyan. Geutanyoe kareuna hana deuh taeu peue atra di ujong barang nyang gét bak iéleumé Allah, maka taanggab lé geutanyoe hana gét. Umpama, peue atra musibah nyang teujadi keupada geutanyoe seuharôh jih bék neujok musibah nyan lé Tuhan. Tapi neujok lé Allah Taala musibah teuseubut. Dalam peurasaan geutanyoe, nyan nyang taindam-indamkan, nyan sibagai dambaan geutanyoe, tapi nyan nyang hana jadi. Taanggablah nyang bahwa neubalek bri lé Tuhan nyang geutanyoe harab, tapi ka hana troh, nyang geutanyoe harab bék lagée nyan, tapi lagée nyan, meunurot geutanyoe nyan hana gét. Dalam ilmu Allah pakri, nyan nyang gét. Pakon keu jeuet dalam ilmu Allah nyan nyang gét? Karena adalah Allah Taala di sampéng neupeujeuet, neuteupeue peue atra ujong bak barang neupeujeuet. Geutanyoe nyang deuh taeu adalah barang asai nyang ka na, ujong barang na hana deuh taeu. Item muphom ujong na na. Adak bék neubi meunoe lé Tuhan. Nyan di mata geutanyoe sang-sang meunan na. Andai kata tateumé bak ujong nyang akibat daripada nyan, barô takheun. Gét kon lagée nyan. Umpama nyang paleng dekat. Dalam keubeurangkatan geutanyoe ho saboh keubeurangkatan menuju saboh teumpat nyang teungoh ka teurencanakan sira beuramé. Ka lheueh na keusepakatan geutanyoe hana teumita jalan laén, malah ngon geutanyoe, paih geutanyoe troh moto ngon éh preh lé. Padit na geutanyoe nyang han peunuet até. Leumah adak memang meunyoe han geutép awai kheun geupeugah bék, tapi cara laén. Hana ureuëng nyang keu meunan. Nyan taanggab nyang bahwa nyang leubeh gét geutanyoe meuleupah. Umpama lam iéleumé Allah neukheun droe hana keunong lam abéh umu jinoe. Nyan nyang ka ék lam moto sigoe lé beucok pulang umu. Andai meurumpok musibah moto memang keujadian nyang abéh mandum, putra takheun lé nyoe nyang hana leupah. Untông hana leupah. Nyoe mana lagi? Itulah. Jadi, ngon karena demikian ke, di geutanyoe meukeuri, nyan nyang seharôh jih, nyoe sudah bicara sufi ni. Sudah bicara iéleumé makam tinggi ni. Tetapi dengan karenanya meukeuri, di geutanyoe bék nyan tateuka. Andai teujadi pulang bak Allah Taala, bak Allah Taala kembali untuk menjadikan, tetapi bak geutanyoe tausahakan penyebab sehingga terjadi. Penyebab beubék jadi, nyan hak geutanyoe nangko. Meunyoe geupakat jak poh 8, bék tameugadôh poh 9 gohlom siap. Meunyoe geupakat jak poh 9, bék poh 6 ka tajak keunan nangko. Geutanyoe usaha sagai nangko. Taneuk teupeue kiban kira-kira keuntungan keu geutanyoe peue hana keuntungan. Peue atra nyang ka tabeuet langkah lé geutanyoe mudah meuteumé jalan, nyan tanda barang nyan kira-kira manfaat kepada geutanyoe. Barang nyang tabeuet nyan hana mudah meuteumé jalan, tanda barang nyan kureueng jroh keu geutanyoe. Man nyang wajéb ateueh manusia sebagai manusia dan sebagai hamba nyang hana tamaklumi pakriban nyang sebenarnya, yaitu menyerahkan pada hukum Allah Taala. Dalam demikian kejadian, kiban teuseurah, maka yaitu adab ubudiyah. Sebagai hamba nyan adab. Dan nyang dikehendaki dengan ilmu pada Allah. Makpat nyang kheun dengan ilmu pada Allah Taala, ikot dalam matan, "Ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yajida fil waqti ghaira ma adrahullahu ta'ala fi." Dalam penjelasan nyang bahwa maksud dengan ilmu bunoe, dalam matan nyoe geupeugah, yaitu wajéb di ateueh sidroe manusia menyerahkan pada hukum Allah Taala. Tapi lah, peue makna nyang maksud dengan nyang sesuai dengan ilmu Allah dan nyang dikehendaki daripada ilmu, nyang dikehendaki ilmu pada Allah Taala. Dan inilah meunyoe meunan lagée geutanyoe nyang ka teujadi tateurimong sebagai adab dan nyang dikehendaki ilmu pada Allah. Dan inilah salah satu daripada segala adalah makna lafaz al-waktu di dalam istilah mereka itu. Pat kalimat waktu, "Ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yahdisa fil waqti." Ya, nah. Peue makna nyang maksud dengan waktu? Yaitu makna nyang maksud dengan waktu itulah geutanyoe taseurahkan kiban nyang Allah maklum. Untuk taneuteupeue kiban dan peue atra Tuhan teupeue, barangkadup tausahakan dan keumampuan han trok. Taneuteupeue lé geutanyoe kiban teupeue Allah bak buet nyan. Takalon watée uroe keunyataan. Watée trok bak keunyataan kiban keujadian, meunyoe na lagée nyoe lah ilmu Allah. Sabab sesuatu nyang ka teujadi han glah bak barang nyang ka jeuet nyan na kudrat. Bak barang nyang ka jeuet nyan na iradah. Bak barang nyang ka jeuet nyan na ilmu. Bak barang nyang ka jeuet nyan na samak basar. Dan bak barang nyang ka jeuet nyan na kira-kira kalam. Meunyoe meunan, sifeuet ma'ani nyang tujoh boh, kudrah, iradah, ilmu, hayah, samak, basar, kalam, tiep keujadian han item leukang ngon satu daripada tujoh boh sifeuet ma'ani. Taulang kembali, segala sesuatu yang terjadi itu adalah sesuai dengan kehendak dan ilmu Allah. Dan peue atra nyang ka teujadi, bék na dalam pikeran geutanyoe adalah beubék lagée peue atra nyang ka na dalam iradah dan ilmu Allah. Sehingga apabila leubeh dengan kalimat nyang ditulis Teungku, apakah bak geutanyoe bék na program? Nunggu mantong peue atra nyang akan trok? Hana. Bak geutanyoe juga beuna program nyang neupeugah lé Teungku, bék ente teujadi beusesuai ngon program geutanyoe. Meunyoe kheun meunan saleh kan hana peugét program sapeue, kon teutap na program. Peue cit nyang geularang? Bék kira-kira talarang program ngon program. Program geutanyoe na, program Allah na. Beujadi lagée program geutanyoe, nyoe nyang kon. Geutanyoe hana peugét program sapeue, preh udang, nyoe péng jeuet. Hana peugét program, hana tamita supaya nyan dibi lé Tuhan, hana talakée supaya nyan dibi lé Tuhan, hana tapeubuet sehingga nyan dijok lé Tuhan. Nyan péng jeuet. Tetapi pakri cit adalah teutap peue atra nyang ka teujadi di ujong useuha geutanyoe, kalaupun sesuai, bukanlah keberhasilan karena program, dan bila menyalahi, bukanlah kira-kira kejadian nyan adalah karena hana sempurna program. Lagée heuet geutanyoe troh lagée taprogram. Hanjeuet takheun teupat that program lôn geutanyoe hase. Kon. Hana meuteumé ubé geutanyoe pih sama dengan mungkin salah program lôn. Nyan pih kon. Kenapa juga program tetap tapeugét sesuai dengan ketentuan, tetapi hasil daripada program itu adalah tentukan meunyoe kebetulan program geutanyoe berhasil. Nyan menunjukkan adalah Allah pih lagée nyan program. Meunyoe program geutanyoe adalah hana berhasil, berarti program geutanyoe kon lagée kira-kira iradah Allah. Meunan nyang ka na penjelasan likot. Apabila lagée nyoe dalam penjelasan dalam geutanyoe teurimong dari segala sesuatu, maka ujong pakri telah tersebut di dalam suatu khabar. Ujong-ujong nyang neupeugah lé Teungku dalam matan kitab nyoe bukanlah hanya merupakan karangan melaka, tetapi adalah pengalihan nyang hana lom lepas daripada isi nyang terkandung dalam bahasa Rasulullah. Deungon tangieng bak geutanyoe disinoe nyang bahwa bék na ragu teuh keupada matan kitab, tatakot meulawan ngon asoe tutoe Nabi. Tatakot asoe kitab nyoe mupok deungon asoe Al-Qur'an. Sunggoh hai mupok ubé pih. Kalaulah adalah seakan-akan mantok deungon tutoe Rasulullah asoe kitab, meulawan deungon tutoe Allah Taala kira-kira asoe kitab, sehingga takheun bék tacok asoe kitab apabila mupok tutoe Allah ngon tutoe Nabi ngon asoe kitab. Inilah bahasa jih, bahasa melepaskan diri, bahasa menunjukkan kelemahan, bahasa menunjukkan adab. Sehingga neukheun lé ureuëng nyang peugah-peugah göt, meunyoe tutoe lôn menyalahi ngon kalam Allah, tutoe lôn menyalahi deungon tutoe Nabi, keubah tutoe lôn cok tutoe Allah. Nyan bék tapaham nyang bahwa tutoe geutanyoe menyalahi nyan. Tetapi itu bahasa adab. Apapun cerita nyoe bahasa adab bicara. Man pakri cit, óh takalon dalam kenyataan, hana lom na pernah tateumé bila geuteliti lé ureuëng teliti nyang leubeh necis, asoe kitab nyang mupok ngon asoe hadis. Asoe kitab mupok deungon asoe ayat hana. Kalaulah hi sang-sang mupok, tapi mungkin geutanyoe adalah tinjauan pandangan agak sedikit jauh dengan kejadian. Meunyoe tadekatkan diri dengan kejadian, baru tateumé nyang bahwa hana berlawanan antara isi nyang na di dalam kitab dengan adalah kandungan nyang na dalam Al-Quran dan hadis. Muphom jiôh dadang nyoe? Meunyoe moto sari-sari jiplueng-plueng bak jalan nyang kira-kira jibireue ubé-ubé paih niko. Meunyoe geutanyoe dong jarak memang ka susah deungon nyan ka mupok. Tapi hanya ukuran ubé-ubé paih meusian. Han meukreh kaca pion moto A ngon moto B ni. Ada tajak tu rupanya jiôh mupok. Begitulah kira-kira geutanyoe nyang hana meupoh antara tutoe Allah ngon Nabi ngon asoe kitab, jiôh bacut geutanyoe ngon hana trok. Dan kheun jiôh geutanyoe peue dekat. Isi nyang neupeugah lé Imam peuet, Syafi'i, Maliki, Ahmad Hambal dan demikian beliau, nyoe ureuëng nyoe meunyoe kira-kira teupeugah meupoh tutoe ureuëng nyoe ngon tutoe Allah, tutoe Rasul. Ubé nan ureuëng meupoh. Geutanyoe nyang leubeh rendah daripada nyan taanggab kira-kira hana meupoh. Nyoe kira-kira hana gak sempurna, satu keanehan. Tetapi di ureuëng nyoe kira-kira jih cukup maklum dan cukup muphom. Taseutôt bak peugah. Dalam Al-Quran na meutuléh salah saboh daripada kalimat massa, bahasa Arab itu. Meunyoe bab-bab meusuci, bateue seumayang pulan, pulan peulét, "Au lamastumun nisa." Ilikot nyan, "Jaa ahadukum minal ghaid." Ka tajak u isie ubeuet, ka tajak u isie rayeuk, ka teubiet angén, bateue seumayang. Ada nyang geuikot sertakan, "Au lamastumun nisa," atau teuseuntuh kamoe ngon ureuëng inong. Lamassa, teupeh. Kiban nyang seubeuna jih nyang leubeh teupat makna lamassa meunurot kira-kira ureuëng nyang peugét analisa meunan. Bak ayat nyang laén nyang kon bak bah meusuci, kon bak bah iébadah seumayang, bak bah keunan na aneuëk deungon aneuëk. Allah Taala neupeurintah bak malaikat Jibril jak meubicara, peugah seukajak bak Maryam, nyang bahwa Maryam akan lôn bri sidroe keuturonan putra keu jih aneuëk, yaitu Nabiullah Isa alaihissalam. Peue neujaweueb lé Maryam? "Anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basyar." Ék mungken lôn aneuëk padahai lôn hana teupeh ngon ureuëng, nyoe peue makna teupeh? Hideh peue makna teupeh? Makna teupeh hideh deungon peugah bak seumayang, nyan teupeh, teupeh peue? Makna teupeh inoe kira-kira hana suami, teupeh nyoe teupeh peue? Kalimat nyang sama makna massa harôh beda. Sehingga dalam Syafi'i, bila teupeh kulét ureuëng agam nyang ka taklif ngon kulét ureuëng inong nyang kon muhrim, sama dengan bateue seumayang, berdasarkan "Au lamastumun nisa." Kalaulah pendapat nyang menyatakan han teupeh, han bateue, karena lamassa nyan kon makna jih teupeh, tetapi lamassa nyan adalah makna hubungan badan. Karena watée neukheun lé Sayyidah Maryam, "Anna yakunu li ghulam." Hai mungken lôn na aneuëk, "Wa lam yamsasni basyarun." Lôn hana teupeh ngon ureuëng, teupeh kulét keunan jak-jak u keudè. Tentu massa nyoe adalah teupeh hubungan keluarga suami isteri. Nyan makna massa di sideh laén, makna massa di sinoe laén. Lalu ada lahé kita, nyoe hana cocok di sinoe ka geuboh dua makna. Ini salah satu kehalusan di dalam ilmu adalah ureuëng nyang ahli-ahli ijtihad itu. Sehingga Syafi'i tersentuh kulét suami, ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang hana cukup syarat itu batal. Ha, kemudian bila tadi keluarga hana bateue. Meunyoe nan massa di sinoe ngon massa di sideh, anté geudalami lé ureuëng nyoe troh iéleumé. Sehingga jadi kheun, nyan meunyoe teupeh seumayang ngon ureuëng inong ngon ureuëng agam nyan, nyan bateue seumayang, nyan mupok ngon Quran. Pakon? Karena lam Quran, "Wa lam yamsasni," hideh kon teupeh kulét, tapi hubungan badan. Cuba peutroe bacut, hideh deungon geupeugah peue, inoe deungon geupeugah peue. Hideh deungon geupeugah, "Anni, lôn akan peugah, akan lôn bri sidroe aneuëk." Berarti teungoh meucukot na keuturonan, na aneuëk. Hinoe teungoh meucukot, jak umu lucut, jak umu rayeuk, atau teupeh. Jadi teungoh peugah bah seumayang, ngon teungoh peugah na aneuëk. Teupeh bak bah aneuëk kon teupeh kulét. Teupeh bak jak seumayang kon hubungan badan aku. Jadi nyoe nan kalimat yang sama, makna yang beda. Ha, kemudian anté meuteumé lam kitab, hana that até teuh, karena mupok ngon ayat Quran, jauh berdiri, berdekatan toe syurga. Kemudian dan yang wajib bagi kita bakri, dalam hadis juga tersebut pun bahwasanya firman Allah Taala. Ini si hadis qudsi ni kan. Allah Taala neumeututoe nyang teuseutôt tutoe nyoe hana lam Quran. Tapi makna jih adalah seakan-akan kalam nyoe dari Allah. Tekankan tutoe nyoe adalah tutoe nyang lahir dari mulut Rasulullah. Memandang kepada isi, itu adalah hak kudus. Memandang kepada tutoe nyan jiteubiet bak babah Nabi hinan phon lahé, maka geukheun itu adalah hadis. Sehingga geukheun teuk tersirat di dalam hadis Nabi. Dalam hadis qudsi, pun geukheun firman Allah Taala, "Hai anak Adam, engkau berkehendak dan aku berkehendak. Tiada ada ia melainkan barang yang kukehendaki. Anta turid, dalam hadis qudusi, wa ana urid. Lôn punya program dan droe keu manusia punya program. Berarti meunyoe nan geutanyoe beuna program lah. Tetapi tidak akan terjadi hanya terkecuali sesuai dengan program lôn. Meunyoe nan até tajok langkah nyoe uroe nyoe lôn meujak, mudah-mudahan poh 10 untuk troh keudeh meurumpok ngon ureueng. Teutajak pah hana meugeutée. Beutôi that bak program. Kon program Allah pih, droe ka poh 10 duek inan. Até teungoh peugah hubungan pengurusan dah. Teubiet bank, teubiet usaha, mudah-mudahan jih lôn akan berhasil donya terpilih. Meunyoe kebetulan terpilih, kon cara meupeugah program. Lam ileumèe Allah pih, droe keuh kan bak saboh saat inoe akan lôn peuduek. Maka karena sesuai dengan iradah Allah, maka geutanyoe akan trok. Cuma, tapreh mantong iradah Allah bèk tamong dalam usaha. Ha, nyoe hana mungkin. Meunyoe nan, meunyoe ingin supaya nyan tamong dalam jalur asbab. Ha, dipeugah lé Allah Taala dalam hadis qudsi, "Kamu punya rencana dan aku juga punya rencana. Tapi tiada ada ia yang berhasil melainkan barang yang kukehendaki." Nyoe meunan maka jika engkau serahkan bagiku pada yang kukehendaki, pulang lagèe kheun kiban hak Allah, maka adalah mengaruniai ia akan aku akan dikau. Maka bak watèe nyan lôn bi, meunyoe di gata punya usaha, di gata punya rencana, lôn juga punya rencana, tapi beukira-kira bacut gata tatamong dalam asbab, ujong pulang keu Tuhan. Ya Teungku, nyoe lôn leuboh langkah nyang mita rezeki, bak droen tukang bri. Ya Teungku, nyoe ka leuboh langkah neumita usaha, bak droen tukang peululôh lôn. Nyan meunyoe lagèe nyan niet teuh, lôn peuleupah gata. Nyoe ya Teungku lôn jak kiban cara beuhasé lôn peubuet. Berarti seakan-akan ka teuikat keu droe teuh, nyoe kureueng gèt. Jadi, meunyoe meunan dalam hadis qudsi, maka nyang watèe nyan, maka gata nyoe akan lôn kehendaki lé lôn, maka tiada ada dan melainkan yang dikehendaki. Meunyoe keumudian barang nyan hana tapulang keu lôn, tapi tapeugèt program keu droe keuh, tapeugèt lé gata program droe teuh, maka bak watèe nyan huköm, dan pada yang kukehendaki, niscaya kalahkan akan dikau, meunyoe lagèe heuet gata beutôi hana dipike keu heuet lôn, akan talo pada barang nyang kau kehendaki, han troh, maka tiada ada ia yang terjadi terkecuali kehendak lôn. Meunyoe nan makna jih pakri. Barang nyang lôn program itulah nyang jatuh, barang nyang gata program itu hana jatuh. Pakri cit ujong jih nyang terjadi ma urid, tidak terjadi ma turid. Kalimat nyang lôn bri lé lôn kiban nyang reuncana lôn, dan hana lôn bri lé lôn lagèe reuncana droe keuh. Kalimat lagèe reuncana Tuhan, ha, nyoe umum that makna. Allah neubri sesuai ngon reuncana. Itanyoe tajeuet beuhasé sesuai ngon reuncana. Keubiasaan meunyoe tareuncana lé tanyoe beuhasé, nyan sagai nyang talakèe dan bak watèe nyan. Nyoe, ya Teungku, nyoe ka lôn daftar, tapi beugol Teungku. Kali nyoe beugol Teungku. Dan ata nyan beugol. Di Allah Taala neupeugol, tapi neupeugol lé Allah Taala kon kira-kira jih lagèe gol geutanyoe Teungku. Meunyoe Allah nyang tukang peugol, peue atra neupeugol lé Tuhan. Biasa barang nyan neubri. Bak barang nyan neubri lé Tuhan, jeuet kon bak watèe geutanyoe lakèe. Jeuet kon nyang geutanyoe lakèe. Jeuet kon dit nyang geutanyoe lakèe. Ya Teungku, kali nyoe neupiôh sigala bala, bèk keunong kamoe meuneuk khauri lagi. Nyoe hana neupinah lé Tuhan. Ya Teungku, kali nyoe neubi meuteumeung rezeki, beuleu bacut bak malaikat dan bajak ulang. Nyoe hana neubi Tuhan. Até hana neubi Tuhan, peue atra leumah? Hana meuteumeung rezeki. Lôn lakèe beuna laba bak ujong thôn 300, tapi donya meunyoe na 150. Meunyoe Allah ka neutueng doa geutanyoe, kon neubri ka lagèe geutanyoe lakèe nyan. Pakri cit, 150 neubi, 200 talakèe, 200 neubri, 300 talakèe, nyoe gohlom teuntèe kon neuteurimong lé Tuhan. Ka neuteurimong, tapi kon barang nyang talakèe. Hana neupeukeunong sakét, watèe nyang habéh péng rumoh sakét 300. Meunyoe Allah neubi sakét, nyoe droe keu lôn bi sakét, tapi meunyoe rumoh sakét, 300 habéh nyan. Talakèe bunoe beuna rezeki 200 ribèe nyoe. Hana lôn bi, lôn peusiôh peunyakét 300, laba rugoe. Laba 100 rugoe. Sangkira neukheun, meunyoe lôn bi péng 200, tapi habéh biaya rumoh sakét 300, rugoe 100. Cuma tanyoe hana lôn bi, lôn bi óh bala jih. Itu sigoe. Kemudian, nyoe geukheun neuteurimong tapi kon in mas'ul. Dan nyang keudua, neuteurimong adalah kon bak watèe mas'ul. Jinoe talakée ka neubri, neubayeue keu ureuëng nyan. Bayeue treb, treb that bayeue nyan. Ék dinar treb nyan. Keu kalon mantong bak ilée nyang geutanyoe nyang ureuëng hana sapeue na lé yum nyan. Ureuëng nyang seb jroh-jroh ngon Allah Taala, tapi peunerimaan seb treb. Seuleusai Nabi Ibrahim peugét Ka'bah, peue tan meudoa nyan. Meunyoe Quran. "Rabbana wab'ats fihim rasula yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim," hingga akhé. Lheueh neupeugét Baitullah lé Nabi Allah Ibrahim neukheun, "Ya Tuhanku, nyoe ka lheueh nyoe lôn yue peugét bak lôn, ka lheueh lôn peugét. Cuma lôn meulakée bak Droeneuh, bak nanggroe nyoe beuneupeulahé sidroe rasul nyang bansa nyoe." Likot Nabi Ibrahim kon bansa Arab langsung. Ureuëng laén dum, ureuëng laén, ureuëng laén, ureuëng laén. Lheueh neupeugét lé Nabi Allah Ibrahim bak Ka'bah, neumeudoa, "Beulahé lam nanggroe nyoe sidroe rasul nyang jeuet yatlu 'alaihim ayatihi," ngon uyong. Pajan lahé? Ya, ho bak Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad bari thon. Ribée nyan, Teungku. Soe tukang meudoa? Padit treb barô neupeuleumah deuh Tuhan? Soe tukang meudoa? Geutanyoe, padit treb deuh, harôh jih barô deuh. Ilôn ka 2 thon meudoa. Nabi Ibrahim jih nyang ka dek lé. 3000 thon barô neupeuleumah Tuhan. Jaweueb kata-kata lakée Ibrahim. Lakée beulahé Nabi, ka lôn peulahé Nabi Muhammad. Tapi keu geutanyoe kamoe ka 3 thon ka dua goe meudoa ka lam meurumpok Teungku. Teuka lé tukang meudoa geutanyoe, soe-soe Rasulullah, di nan treb barô neupeulahé lé Tuhan, sideh padit treb barô teurimong geutanyoe. Troh tingkat nyan lagée hana beutôi sa lé meudoa. Itu tugaih jih, lakée, lakée, lakée. Kemudian Nabi Allah Musa meudoa keu Firaun. Lagée nyoe, "Ya Tuhanku, meunyoe meunoe, meunyoe meunoe, meunyoe meunoe, neupeuleumah nyang keunan jih hai patéh lôn meukalon aku." Treb Nabi Allah Musa, badroe neupeuleumah nangku, belom teumeukalon adak jih. Paih karam Firaun, Nabi Allah Musa meukalon. Watée nyan keuneuk meudoa, keuneuk meuiman. Neukheun lé Allah Taala, "Al-ana wa qad asaita min qablu." Jinoe barô keuneuk meudoa meuiman, padahai likot ka seb na ureuëng peugah na seumaté. Jadi jauh juga watée. Maka takalon dalam keunyataan nangku, jaweueng ureuëng 45 lén, geutanyoe cok raseuki jinoe kan? Jaweueng ureuëng 65 korban, geutanyoe cok raseuki jinoe. Padahai dum jih ka abéh lé, nyang korban kan hana peue jai. Tinggai bakri, nyang tanikmati lé nyoe adalah doa nyang geudoa lé ureuëng awai. Geutanyoe cok, keu ureuëng awai keu geutanyoe meudoa teuma nangku. Teuma lé geutanyoe, keu ureuëng keu cok nangku, nyoe ka hék meudoa hana keu lôn. Memang keu geutanyoe lé nangku. Geutanyoe nyang ka teurasa nyoe nikmat gob likot. Wak gob geutanyoe cok nikmati nangku. Wak geutanyoe cok nikmati lé gob nangku. Ha, inilah yang kira-kira bék putus asa teuh di dalam menerima qada dan qadar Allah Subhanahu wa Taala. Hadis nyoe, "Ana urid wa anta turid," tetapi hana terjadi illa ma urid, kheun Tuhan. Dan kata Abu Ayyub As-Sakhtiyani radhiyallahu an, apabila tiada datang, apabila tiada ada yang engkau kehendaki, maka kehendaki olehmu barang yang ada. Gét lom bahasa singkat lom. Apabila tiada ada barang yang engkau kehendaki, maka kehendaki olehmu barang yang ada. Nyang heuet geutanyoe troh, berarti peue nyang ka troh dikeue nyang heuet geutanyoe. Nyang talakée lé geutanyoe beumeuteumé, nyang talakée lé geutanyoe beumeuteumé, nyang talakée geutanyoe beuhasé, han troh. Man peue cit? Óh ka troh seubalek barang nyan, berarti barang nyang ka trép seubalek nyan jitroh, nyan geusangkakan barang geutanyoe rencana. Ya Teungku, uroe nyoe bék ujeuen. Tarék di uroe nangku. Berarti nyang droe buet nyang tarék uroe nangku. Lagée-lagée dari uroe nyan nyang rencana geutanyoe nangku. Nyan sagai-sagai hai damé nangku. Sagai hai damé. Dan meulakée beutarék uroe, itu jih uroe khauri meusidroe nangku jamé nangku. Banyak hai damé nangku. Jadi inilah bahasa ureuëng gét-gét. Han troh lagée heuet geutanyoe, tapi gét laén beuyakin teuh nyan keuh nyang kira-kira heuet nyang geutanyoe lakée meunakon nyang nyan. Berarti nyan nyang neubi lé Tuhan, itulah yang lebih baik bagi kita. Dan barang siapa telah mengetahui bahwasanya segala fi'ilnya itu atas yang dikehendaki hikmah Allah Taala, maka hendaklah rasa ia pada berlakunya segala takdir Dan adalah dengan syuhud ini bersamaan kepadanya duka dan suka, dan tinggi dan rendah, mulia dan hina, dan kaya dan fakir, dan beradab ia dengan adab waktu yang menjauhkan daripada binasa. Kemudian, bila geutanyoe lagée peuduek peudong teungku ka tateupeue. Kalau ék tamai, ék ka tateupeue mantong teungku. Nyoe lé teungku ka nyatakan pokok persoalan adalah ilmu dalam kejadian. Ka tamaklumi, ka tamaklumi. Maka neupeugah, bila barang siapa telah mengetahui, meunyoe ka tamaklumi bahwasanya segala fi'ilnya itu atas yang dikehendaki hikmah Allah, ubena buet geutanyoe lagée toh nyang leubeh jroh dalam ileumé Allah, lagée nyan ka teujadi. Ka troh bak tingkat nyan yakin teuh, ka troh yakin teuh. Maka hendaklah rida ia pada berlakunya segala takdir. Peue nyang troh beuseunang até. Troh lagée heuet geutanyoe seunang, troh meulawan ngon heuet geutanyoe juga itu seunang. Kemudian barang nyang ka berlaku takdir pada nyan tu, dan adalah dengan syuhud ini bersamaan kepadanya. Ka troh bak tingkat nyoe peurasaan geutanyoe, ka troh bak tingkat nyoe ék sama barang nyang galak ngon barang susah troh. Ék sama tateurimong barang seunang ngon barang susah, maka bak watée nyan ka ék tasyuhud beusama lagée nyoe, maka samalah bak geutanyoe teuka duka dan sama pula teuka suka. Sama dengan troh nikmat lagée nyan gleh até, anté troh bala lagée nyan gleh até. Nyoe apabila inilah huköm nyang dinyatakan lé Teungku. Ék tamé ngon han ék tamé, itu masalah geutanyoe gohlom troh bak makam nyoe. Dan kemudian juga beusama tinggi dan rendah. Jeuet keu ureuëng rayeuk, jeuet keu ureuëng ubit. Rayeuk dalam keududukan, rendah dalam keududukan. Dan adalah mulia dan hina. Ureuëng jih ka leupah, geutanyoe hana leupah. Dan kaya dan fakir, sidroe untông, sidroe hana beurina. Dan beradab ia dengan adab waktu yang menjauhkan daripada binasa. Dan lagée tanyoe harus beutôi-beutôi tapeugét adab deungon adab nyang kana bak watée teujadi, bék taiteureu dari Allah Taala, dan bék pula kira-kira taiteureu dan kira-kira tapeujra, tapeugét hana gleh pikeran, hana gét sampoereuna adab. Meubaklom han tanyong neupeugét program, dan meudaeng baklom han meunan. Inilah bahasa geutanyoe. Kiban meunan jih, berhubung karena keuneuk hana rezeki geutanyoe, jih harôh tanyong bak ureuëng teupeu keunan. Geutanyoe hana neuneuk bri geutanyoe lé Allah Taala. Kemudian tapeubuet laju tatakat nyoe meunan, padahai na ureuëng teupeu lam bak nyan, meunyoe tanyan neuneuk peugét sebagai adat biasa, nyoe jalan nyak troh. Harôh tatanyong bak ureuëng nyan pakri, bi nan troh. Meunyoe lé Allah Taala neuneuk bri tanyan bak geutanyoe, cit roh tiak tanyong niko. Puléng-puléng kiban lôn peugét, oh, baik. Oh, jeuet niko. Jadi, salah satu daripada jalan keuneuk na rezeki geutanyoe, harôh tatanyong bak ureuëng teupeu. Salah satu daripada jalan nyang keuneuk na rezeki, hana keuneuk na rezeki, harôh tatanyong bak ureuëng teupeu. Meunyoe tatanyong kan bak ureuëng teupeu, bak nyang na teupeu niko. Ngét geutanyoe bak buet nyan leubeh ngét ureuëng jaweueb lom ngon geutanyoe niko. Jadi, keukai meutamah toe jeuet niko, meutamah yoh niko. Jadi, inilah yang kira-kira bentuk dalam kenyataan keseharian di dalam menerima qada dan qadar Allah Taala. Kemudian, dan murad daripada waktu itu, yaitu zaman yang tiada menerima ia akan lain daripada yang dinyatakan dalamnya dengan hukum perintah Tuhannya. Kemudian yang maksud adalah daripada kalimat waktu. Mana maksud dalam kalimat waktu, yaitu ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yuhdisa fil waqti. Yang maksud dengan kalimat adalah dengan kalimat nyang na dan daripada waktu itu, yaitu putra, yaitu zaman yang hana diterima ia akan yang lain daripada barang yang ka dinyatakan lé Allah Taala. Meunyoe nan, bak zaman nyan, bak watée nyan, bak teumpat nyan, bak masa nyan, kiban nyang ka neuteuntée lé Tuhan, nyoe kheueh kira-kira jih lé geutanyoe bék taiteureu. Meunyoe nyang laén, mungken bak watée laén. Bak watée nyoe lé Allah Taala neubri keu geutanyoe ka lagée heuet. Apakah nyan barangkajan geutanyoe hana pike lé, Teungku? Kali nyoe ka meulakée bak Tuhan beuna mubée ujeuen, tapi tarék uroe meurumpok. Nyoe na keu, bék lakée lé, preh mantong kiban gaki Tuhan. Nyan jeuet lé. Ka lheueh teucibon langkah sigoe, deungon ka lheueh leumbot langkah hana beurhasil, ukeue bék peugah lé. Jadi bék putôh seumangat niko. Ma peukeuricik ék sabe niko. Pajan tapiôh. Ibuka tanyoe peuikot peugoe. Ukeue hana lôn, buka ukeue. Ikot lom. Pajan tapiôh. Ka leupah 36 thon dan ikot meuhitong lé, nyang ka jeuet piôh. Ha, jadi barô ék teuko nyang bahwa di ujong syariat itulah hakikat. Nyang na lôn kon ureuëng lulôh. Man kadang-kadang geutanyoe kon thon nyoe lulôh, 5 thon teuk barô lulôh, Teungku. 5 thon teuk barô lulôh, adak thon nyoe tapaksa han lulôh, Teungku. Ya. Nyang ureuëng nyang jak haji thon nyoe, nyoe neuteupeue lé Tuhan. Droe keuh haji akbar ka jak. Neuteupeue lé Tuhan. Soe nyang akan teumé wukuf uroe Jumat, droe keuh, droe keuh, droe keuh, droe keuh, soe Tuhan. Toh bukti jih, meunyoe hana meutheun 2 thon nyang ka u likot, ureuëng jak thon nyoe pajan ka geujak nyoe? Nyoe uroe Jumat wukuf? Nyan, nyan. Nyan teuh uroe nyoe, thon nyoe keuh, untông geutanyoe meutheun, geutanyoe han keunong Jumat nyoe. Nyoe keuh lé ureuëng nyan niko. Ha, meunyoe nan, itulah keuntungan niko. Kemudian karena ka meusawa thon nyoe ikoh pula niko. Seharôh jak 200 sekian ribée, tapi 100 sekian ribée. Nyoe nan, droe keuh nyang leupah uroe Jumat, droe keuh thon keuh, keu Jumat lé, tinggai ureuëng nyan niko. Nyan, nyan troh banyak na beungéh dikeupui jak koh han yue mandum. Hana beungéh lé nyan. Na jak koh kira-kira droe keuh meunyoe ka han leupah thon nyoe bukon umu ka 65, itulah kebutuhan. Leupah thon keuh bakri, thon keuh leupah. Adak 70, tapi sabab geutanyoe kon roh wukuf uroe Jumat. Thon nyoe thon 65, suami leupah, isteri leupah, suami han leupah. Thon keuh buka tu, karena ka bebas Saudi, ka jeuet jak. Thon keuh leupah thon nyoe di mana? Ka kon lé, ka lé uroe Jumat niko. Jadi neuteupeue lé Tuhan, droe keuh uroe Jumat, suami keuh kon uroe Jumat. Meuhan teupeue leupah niko, peunyabat na thon Tuhan niko. Asai ka watée 65, jeuet jak. Nyoe meunyoe meunoe kira-kira jih, mubé keuteut hana lé meukulét até. Cuma meunyoe na putôh pikeran, meunyoe na thon nyoe hana, thon keuh bék lé peugah. Nyoe jeuet niko. Thon keuh éh lom, thon keuh peugah lom niko. Asai na reuncana, asai kira-kira peugah sabe niko. Bak ujong keudeh hana leupah, berarti barang nyang ka nyoe kon keu lôn. Inilah nyang akan niko, maka murit dengan barang tersebut, yaitu murit dengan watée itu, yaitu zaman yang tiada menerima ia akan yang lain daripada yang dinyatakan di dalamnya dengan hukum perintah Tuhannya. Maka apabila telah mendirikan Ta'ala akan dikau dalam sesuatu hal yang jadi mungkiri. Meunyoe Tuhan ka neujok keu geutanyoe saboh-saboh teumpat, saboh-saboh keujadian, saboh-saboh buet nyang tiada dimungkiri syarak. Buet nyang ka neupeuteutap lé geutanyoe, bak geutanyoe lé Allah ngon saboh buet nyang ka neubi nyan hana dimungkiri syarak. Neubi gasien, neubi kaya, tapi kaya nyan kaya nyang hana geumungkiri lé syarak. Neubi gasien nyan gasien nyang hana dimungkiri lé syarak niko. Artinya, meunurot agama kaya nyan gét. Meunurot gasien agama gasien nyan gét. Sesuatu nyang ka neubi lé Allah Taala keupada geutanyoe, apapun seunang dan susah, apapun keureuja dan perbuatan, teutapi barang nyang neubi nyan barang nyang tiada dimungkiri syarak. Maka jangan engkau berkehendak kepada lainnya sekali-kali. Na apa? Geutanyoe ngon jak u blang, rezeki na, ibadat gét, ubé ôk hana toh maksiet. Ék peutimang, bék pike, bah lôn keubah jak u blang, jadi thon keuh peugét peukan kat teuma. Ha, peue nyang nyoe dang lagu? Pakon? Karena perbuatan nyang ka neujok lé Allah Taala nyoe dalam posisi adalah aman udeb, tetapi hana terganggu dengan agama. Terkecuali dalam posisi nyoe terganggu ngon syarak. Kesimpulan, sidroe geutanyoe nyang ka neupeuudeb lé Allah Taala deungon satu pemberian Allah Taala, dan ngon nyan kira-kira hana mupok ngon syarak, na leubeh gét jak teungku neupeukisa lôn ho laén. Bék. Pat neupeudong, nyan hana peue tanyoe. Bisa jadi ngon meukat hinan seunang dan gét taat, nyan bék keubah meukat. Bisa jadi ngon keureuja nyang kira-kira hana gét, nyan keubah. Bisa jadi deungon buet nyan hinan taat, bék keubah nyan. Kadang sidroe ureuëng ngon peurunoe-peurunoe aneuk miet, ngon nyan gét taat, ngon nyan sép makanan. Bèk na pikiran, bah teutôp kira-kira teungoh buet, ya, meukat-meukat lam jalan tu. Bèk piké nyan ko. Jih nyan nyang keureuja. Terkecuali bak barang nyang ka neubri hana dalam rumpok ridha syarak. Kan, pih mita jalan keluar. Ha, jadi inilah nyang nyatakan lé Teungku, maka lé gata dalam sesuatu hal nyang hana dimukri syarak, maka jangan engkau berkehendak kepada yang lain sekali-kali. Maka bahwasanya berkehendak itu bagi Allah Taala, tiada bagi hamba. Maka bahwasanya berkehendak itu bagi Allah Taala, tiada bagi hamba. Kehendak nyang na bak Allah, bak hamba hana. Ya, salah-salah muphom Teungku. Ya, na geutanyoe jeuet peugah program, peugah program droe keu Tuhan. Kon Teungku. Peue cit makna berkehendak nyang na bagi Allah Taala, taksir iradah tok bak Allah na, bak ureueng hana. Bak geutanyoe peugah program jeuet, tetapi hasil program hana. Kalaulah berhasil program geutanyoe, bukanlah program geutanyoe nyang berhasil, tetapi karena sesuai program geutanyoe ngon program Allah. Sesuai program geutanyoe ngon program Allah, bèk balek peugah. Sesuai program Allah ngon program geutanyoe, nyoe balek peugah. Karena memang program Tuhan sesuai ngon program lôn. Hei, nyoe kita sagai ni. Balek, program lôn sesuai ngon program Allah. Berarti nyang pokok adalah Allah. Atra geutanyoe keubeutulan sang-sang wab geutanyoe, padahai adak hana tapeugah program pih, nyang Allah tetap nyang pih. Ha, inilah yang kira-kira hasil dan lanjutan daripada matan nyang ka dilikot, yaitu hukum nyang ka lheueh na neutuléh di buku siat dilikot, "Ma taraka minal jahli syai'an man arada an yuhdisa fil waqti ghaira ma adharahullahu ta'ala fihi." Kemudian, ahalatkal al-a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nufus. Ahalatkal al-a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nufus. Memindahkan engkau akan segala amal atas dua, atas diperoleh selesai, yaitu setengah daripada kurang akal segala dirimu. Ahalatkal a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nufus. Memindahkan engkau akan segala amal atas diperoleh selesai, yaitu setengah daripada kurang akal. Buet nyang ka neubi lé Tuhan bak geutanyoe kira-kira hana jeuet keu sapeue na terkendala. Alheuh nyan minah bak buet nyan, nyan tanda kureueng sehat. Udeb aman, udeb nyaman, tetapi pakat minah ureueng laén. Nyan tanda jih kon kareuna sapeue-sapeue, tapi bak geutanyoe nyan teumasok daripada na ru'unatin nafsi, jiwa geutanyoe gohlom neutral. Ureueng Aceh kheun adalah panan até bak meuyueng nangku. Nyoe basa ureueng Aceh kheun adalah bapak nyang na meugah jimeueungkot hinan tiep kawé. Kon seubeuna jih. Takalon ureueng meukat sang mangat, takalon ureueng jak u blang sang mangat, takalon ureueng pajoh haji sang mangat. 2 buleuen ka meurasa geuh nangku. Jadi sama dengan toh nyang ka neukeubah lé Allah Taala bak geutanyoe ngon neukeubah nyan aman, artinya pakat minah daripada nyan. Maksud aman lagèe mantong dati bunoe, hana terjerumus dalam curang, hana terjerumus dalam kesalahan, geutanyoe di bawah ridha Allah. Meunyoe pakat minah, lagèe-lagèe han tatueng barang nyang ka neujok lé Allah nyang fungsi jih leubeh gèt. Yakni apabila ada hamba itu adalah talabus tu ya. Apabila adalah hamba itu talabus pada sesuatu hal daripada segala hal dunia, dan adalah baginya itu dalam segala halnya itu isytighal yang menegakkan akan dia daripada segala amal yang saleh, daripada segala pekerjaan akhirat, dan memindahkan yang demikian itu atas menuntut selesainya daripada isytighal, maka katanya, "Apabila telah selesai aku daripada pekerjaan aku, maka berbuat aku," maka yang demikian itu daripada kurang, maka yang demikian itu daripada kurang adalah akal diri mereka itu. Pikeran nyang ka neujok lé Tuhan keuneuk minah bèk ilèe keudéh peulaén. Umpama jih, buet nyang ka neujok lé Tuhan takeubah nyan ilèe u buet peulaén. Buet nyang ka neujok lé Allah Taala keu geutanyoe hana tautamakan nyan bah eunteuk nangku. Watèe ka troh bah eunteuk tapeugöt. Peue atra nyang ka troh lé Allah Taala ka neubri peuluang, artinya ka neubri seuhat lé Allah Taala bak geutanyoe, lam watée seuhat nyan ka cukôp syarat, peubuet jih. Teutapi seuhat ka neubri, laén ka neubri, tamna pikiran, bah singoh. Umpama, usia mantong muda, teunaga mantong fit, hareuta na, reuôh aman, peuluang jak ubé raya, ban teutuha tajak haji. Bak watée nyan meunyoe tajak tuboh mantong kong, teutuha teukoh ilée. Bak watée nyan meunyoe tajak kira-kira jih ureuëng ngon peunang ngon jak leubeh na, awai, meunan ni ureuëng ngon jak, bah singoh. Paih tapeugah program teuseuleuh peukri. Meunyoe kon ka tuha geutanyoe, ka hana lé hareuta. Meunyoe kon kareuna nyan, ka han ék tamubuet lé. Meunyoe kon kareuna nyan, hana bijak lé. Nyoe meunyoe taminah lagée nyoe, nyan tanda jih ureuëng. Meunyoe meunan peue makna jih? Nyan neupeugah Nabi, tacari limong, yoh gohlom troh limong, kana hadis nyang keu, "Ightanim khamsan." Ha, nyan pakri, teungoh na watée, pakai watée nyan keuh. Meunyoe ureuëng Aceh kheun, hareukat teungoh ubit keunoe. Nyan hadis Aceh nyoe. Ha, atau macam tu na hadis Aceh, yaitu pruet mantong sajan po. Ha, ban ka na rayeuk saboh, ka ijak sikula, padum boh dapu kan? Ka dua. Alai ka rayeuk seureuteuek, keudua, oleh luwa, ka lhée boh. Dapu ka lhée boh, peuhasila bisa ni. Pasti jih, meunyoe kon tamita laén atra nyang di luwa nyan seb, tapeukureueng atra nyan. Jadi sama dengan mandum hase ni. Jadi kesimpulan, salah satu daripada jalan nyang sehat pike, teungoh na peuluang, na sama cantik istilah ureuëng Aceh niku. Meunyoe keuneuk kab barang kreueh teungoh na igoe. Peue ada Aceh niku? Nyang biasa ka hana lé igoe galak pajoh jagong, jagong teuteuh niku kan. Nyan cukôp umum kata-kata ureuëng Aceh nyan. Keuneuk pajoh kreueh yoh na igoe. Keuneuk keumalon yoh mantong trang mata. Watée ka hana lé mata trang kiban cara nyoe keuneuk beuet Quran, barokah hana pakai ngieng nyoe. Teungoh na igoe bukon ijok beuo, paih pajoh singoh, watée ka kira-kira teuka kai sese, watée nyan bakat pajoh barang kreueh. Teungoh na jabatan hana memanfaatkan, dan na jabatan ndak meudroe ku peugah peue laén. Teungoh bak jaroe tanyoe na saboh li nyoe. Nyan keupeuntengan tungkam keu hana lé gawa. Teungoh na igoe tuwoe dan pajoh sapeue. Teungoh na lam jaroe hana pakai, bah hana lé jaroe tu, na lam jaroe kacok lé jaroe gob, nyoe kiban cara kukab. Peue takab igoe hana lé nyoe. Hadih, hadih ureuëng Aceh, tapi keubeunaran jih kon sama ngon itu Nabi niku. Tapi kira-kira keubeunaran jih persen nyang terbanyak niku. Kali pun jicuba di ureuëng Aceh niku. Meunyoe meunan pakri, teungoh peue na bak tuboh teuh manfaatkan laju lé siat. Singoh teuh hana lé-lé, hana peue teureubot niku han troh. Pakri jih teungoh na manfaatkan laju. Teungoh ibi keumampuan, teungoh ipatéh su, teungoh ideungoe su, manfaat niku. Singoh teuh hana ideungoe lé niku, hana peue grob-grob. Sang rab, rab le meunan. Teungoh na hana pike, dia hana lé meutunoe teukureueng niku. Ka ipeugöt. Ya ureuëng beuraya jih hana peugöt niku. Watée digob nyoe buet peuluang kira-kira ka tadhot hana ipeugöt. Ya geutanyoe ubé raya peuluang teuh hana peugöt. Nyoe ka itoko, itulah lalée. Itanyoe nyan, nyan tacari. Watée ijok bak geutanyoe barang tacari, tinggai keudroe. Watée trok bak jaroe laén keuh, kon nyoe nyang tacari neupeubuet. Lah yôh, yôh barang bukan peugöt. Nyoe salah satu neupeugah lé Teungku, nyoe tanda peue, ureuëng min ru'unatin nufus. Salah satu daripada penyebab dan jalan untuk geutanyoe meuteumé adalah kureueng akal. Yaitu satu bagi daripada perkara ahmak. Dan perkara ahmak itu beberapa perkara. Nyoe ahmak basa Arab. Basa Aceh, beuo tapeugah niku hana göt. Ulok-ulok niku. Salah satu daripada tanda ulok-ulok ureuëng Aceh nyang keuh teungoh na hana pakai-pakai. Watée ka hana ka galak. Itu ahmak. Jadi sifeuet ulok-ulok nyoe teuna bak ureuëng nyan. Dalam pandangan agama, keu ureuëng nyoe hana geubi, hana geubi peusabe niku. Imam Ghazali neupeugah niku, "Jawabul ahmak as-sukut." Jinaweueb tutoe ulok-ulok, iya. Karena sidroe ureuëng hana sapeue na meunoe tutoe meunoe, ka tutoe kira-kira nyang anco-anco that tutoe. Tajaweueb peue padahai? Iya. Peugah, meunyoe tajaweueb lé gata, fa anta juga kamisli. Meunyoe tajaweueb gata ulok-ulok, kana dua droe teungku. Jadi bahasa Aceh bèk sabe dok teungku. Ya. Dia dah bawa Aceh, ente carut dia putri. Bèk carut mak belah. Meunyoe tacarut kira-kira ni, kai carut dia, tacarut ji, kita jaweueb bilang ji. Eh, main ni. Ganggu pribadi, ganggu kesatuan, apa kiri? Sukut. Bèk diam. Meunyoe tak iem bakri, ngon nyan laba, bèk peusabian tu. Meunyoe tak peusabian tu, kon hanjeuet, kita nyoe pih jih jih ko. Nyoe beureukon sidroe ureueng meunan, mata jaweueb kana dua ngon nyoe nyoe. Na peuet tukang jaweueb, kana peuet droe nyang laén nyan. Nyan tutoe ureueng saleh, ya. Nyan tutoe ureueng saleh, bukan. Nyan ureueng saleh, muphom ngon tutoe ureueng saleh. Jadi kesimpulan, apa nyang ka lheueh neujok lé Allah Taala kepada geutanyoe, manfaatkan teungoh na barang, bila barang nyang ka neujok dalam posisi hana sakét, hana taroh hana göt, hana geumungkiri lé syariat. Terkecuali barang nyang teungoh na lam jaroe teuh, barang geumungkiri lé syariat. Teungoh göt that ék péng teubiet bak buet maksiet, ka keubèk taboh bah nyan jeuet nangko. Teungoh göt that ék péng tapi ngon jalur maksiet, keubah jeuet nangko. Mita jalur laén walaupun niet atawa bèk maksiet nangko. Jadi bèk tacok kesimpulan teungoh göt that idang bèk tapiôh-piôh buet nyan. Ka nangko, gunci bunoe bak barang nyang hana menyangkut dengan beungèh syarak. Meunyoe bak barang, bak barang beungèh syarak, teungoh göt that ék ôn bak nangko. Ha, nyoe pih minah nangko adak teungoh that ék ôn nangko. Lam thôn nyoe dunoe keuntungan, lam thôn nyoe dunoe nyang keulebihan. Pakri bandum barang salah. Nyan bèk thôn keu kira-kira taéh lam thôn. Koh nyoe, kaseb. Bahkan, meunyoe tapeubiasa, terus akan payah bak takeubah. Meunyoe takoh, mudah-mudahan kesalahan itulah watèe ka berakhir. Ha, jadi, ha, itulah tanda daripada padé-padé peukara meunyoe ureueng nyan sifeuet, nyoe geukheun bak ureueng nyan na tanda ahmak. Padé macam tanda ahmak lé. Tanda ulok-ulok na meudua lhèe macam. Satu, dua, tiga. Ha, jadi karena sesuai dengan peugah lé bunoe, tapi acara-acara peulepasan ureueng nyoe dan nyoe, dan nyan jih siap, taduek nyoe teugaseh, nyoe bukan pemuda inoe. Ha, ureueng jih ka hadir nyan tu. Ha, dan lepas ureueng nyoe teuma teugaseh, ilmu badi-badi na ni. Sudah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.